Look, I have one Liam, look. Ay, 6 si Kuya Liam, no? I tap. Hmm. You tap, Kuya Liam. Lolo. Cut yung hair niya. Yes po, cut yung hair niya. Boy or girl? Boy. Boy si Lolo. Opo, boy si Lolo. Tito Junjun. Boy po. Tita niya, boy or girl? Girl po. Boy or girl ako? Girl. How about Tita Jessica? Pupunta din si Tita Jessica diyan, no? Tita Jessie na girl? Yes. Sino best friend ni Tita Jessie? Aya. Di ba sino yung laki? Sino yan? Sino po? And this yung boy, sino yan? Sa tabi ni Tita Jessie. Si Tito Janjan? Oo, you forgot? Ay, I forgot eh. Sorry. Ang natuboy eh. Diba? Opo. Ano girl, diba? Opo, sorry. Gusto ni Tita Jessie si Tita Janjan. Ay, oo nga pala. Nakalimutan ko eh. Who is my best friend pala? Di ba